Kha Siangthou toh kisai mah i gen zom dia. Nasepte bung 19-na, chang 1 toh chang 2 pansan in a, tuzan in leng Kha Siangthou mah kikum khawm leng chi. Pathian thu i ngaikhe ding. Korinth khua ah Apollo a om sungin Paul bel khe a pai in a lamtawn in Ephesa hong tung hi. Tua ah nungzui pawlkhat a mu hi. Aman amaute kiangah, Nouten na up lai un Kha Siangthou na tang ta uh hia? a chi hi. Amauten a dawng ua, Tang lou, Kha Siangthou a om chih lamlam a zak nangawn za ngei kei ung, a chi uhi. Toupa'n a thu i sim vualzawl ei chi hi. En, i Laisiangthou tangte leng kigen chu maw. Apollo toh Paul missionary khualzin in a Korinth saptuam, ahihkeileh Korinth khua va hoh ua. Huai ah thu hong kigelh chu bang, chang 1-na, Korinth khua ah Apollo a om lai in, Paul khe a paina lampi ah Ephesa a va hoh a. Huai ah Paul in hon tuah masak penpente chu Ephesa khua hon tuah chu nungzui pawlkhat chi ve. Nasepte laibu gelhtu Luke in leng, hiai ah Paul in a va maituahte chu ei gen dan a gen di hileh piangthak a genna. Huaiziakin a, Paul in a hon tuah masak chu nungzui bangzah hiam, chang 6 chang 7 lam a et suk leh 12 a chi zom a. Huai Ephesa khua Paul in a hon tuah masak chu i nungzui 12 a chi a. Hiaite piangthak taktak uh hia, piangthak taktak lou chih bel, en di, i den chiangin a tawp lam ah gen leng i ut a. Hileng en di, Luke in a hon present dan in a nungzui hi phot peuhmah uh ahi. Huaite lak ah Paul in en di, na pastor pa uh na dam hia? Ahihkeileh na upate uh a hoih zel maw? Na saptuam uh pai hoih zel hia? Ahihkeileh saptuam sung a kituahna om hia? Ahihkeileh na biakin uh bang a chi ta, na khuang uh khong, ahihkeileh na music system khong a hoih hia chih dotna dong masa lou chin. En di a dot chu maw. Kha Siangthou na ngah uh hia, na gintak tung un chi mawk e. Huai ahihleh chu, Paul in leng saptuam sung ah a poimoh penpen chu maw, kha ahi chih gen uang chihna hi mai. Huai saptuam chu nang na hi. Huaiziakin, tuni in Paul i kiang a hong pai a, amah dam lai a mission nasem a hong pai khia a, i ma hong ding a, hong maituah di hileh, Kha Siangthou na tang hia, na gintak tung in hong chi leh. Holy e, tang kei a, tang lou kei a, ka thei kei, chih nemnum a ngai kha diam. Huaiziakin Paul in saptuamte kiang a gen ahihleh chu tuni in, en di Pathian in Kha Siangthou pina tungtawn in, tua hiai thugen ngaikhe lel nang tung ah leng, na gintak tung in Kha Siangthou na tang hia chi. Dotna lianpi. A hong kidawng suk ua, tang lou, a om lam leh thei lou, a hon chih leh Paul in lamdang a sa lua, a hon gen beh chu maw chang 3-na, Paul in, bang baptisna ahia leh na tan uh a chi, chi. Nungzui chi, huai ban a piangthak dinmun a om hi ngal, hileleng Kha Siangthou dotna hong pai leh, thei lou, lamdang sa, thei leh thei ngei lou, zak leh za ngei lou, hileleng en di Laisiangthou i sut leh, hiai a ten chu maw nak zak lou tel di uh ve. Kha Siangthou kichi za di uh. A ziak chu saptuam kichi sam ahih ngal uleh, khatvei bek a bil sung uah Kha Siangthou kichi thumal lut kha di. Hileh en di amau, zak leh za ngei lou chi zen uh ve. Bangziak a di, lau chihna hi, patau chihna hi. Huaiziakin dotna lauhuai ka hon chi dia. En di ka hon dot chu maw. Jesu gingta na chih chil lai in, a tung lai in Kha Siangthou na tang hia? Huchia tang lou hong, a hon chih tak un Paul in lamdang a sa a, amau nakpi takin Jesu Khrist toh kisai thu a hilh beh chi ve, chang 4-na khong ah. A hon hilh beh a, Jesu toh kisai chian takin a hon theih beh ua, tua zoh in a, chang 5-na, amaute'n hiai a zak tak un Toupa Jesu min a a kibaptis lut uhi. Toupa Jesu min a kibaptis lut i chih chiangin a, Jesu kei a ding a hong si thou nawn ahih taktak leh chu, ka thulimlouhna, ka sianlouhna, ka huaihamna, en di, Toupa mai ka chinlouhna tengteng kilehngatsan in, tawpsan in, hinkhua thak ka zang ta ding uh chihna hi ve. Jesu min in kon baptis chi a uai, Jesu min kia a baptisna kitangsak chih thumal hilou uai. A gen chu maw, Jesu gingta leh chu a lungsim uh a khek ua, nidang a zuau simpi, zulhzau simpi a Jesu ana zuihna pen uh, huai hinkhua tawpsan in a thak in hong pang thak uh chihna ahihman in, en i, tua zoh phet in chang 6-na, Paul in amaute tunga khut a ngak takin, amaute tunga Kha Siangthou hong tung a, pau tuamte a pau in thu a gen uhi chi ve. Huaiziakin en i, hiai a i gen nop chu maw, na pastor in tui in hon baptis maithei, hileleng Jesu Khrist Kha Siangthou na sunga teng hia, en i, i theology i gen chu maw, piangthak tengteng sunga Kha om mah hi. Om mah hi, Laisiangthou in gen mah hi. A ziak chu rapture hun a hon lak touhte, hon lak touh dingte chiaptehna a zat ahihman in, chiaptehna kichi a, khamkholhna leh kichi. Hileleng nang leh gingta kichi sam, hileleng huai Kha Siangthou na sunga om taktak hia leh, ahihleh om leh omlou i chetna chu maw, a hon pum khek hia leh, chi ve dotna lianpi. Huaiziakin, huai Kha Siangthou in hon ompih hia, huai Kha Siangthou in hon khek hia. En di i Laisiangthou sim a, Paul, Ephesa saptuamte kianga thugenpa, a hinkhua a pum khek a, a hinkhua 80% a kikhek chih hilou ve. 100% kikhek mipa hi. Huaiziakin, na thil hoihlou hih, na zu dawn na khamtheih hih, ahihkeileh numei pasal kal a na thangtatna, laizial khaini talap neng na nekte, en i, nidang sangin na tawm nek zaw a Kha in hon ompih chih thu hi ngeilou hi. A vek a tawpsan na hinkhua Kha Siangthou hong lut thei, huai in en di i hon thunun thei pan ahihman in, Kha Siangthou kichi, khase thei, kap thei, lungkham thei, heh thei ahihman in, sungmih thei ziakin, siangthou louhna himhim toh omkhawm theilou ahih ziakin, i lungsim thaksak leng ut lua Pathian min a kingen hi. Huaiziakin Kha Siangthou a luah dim in i om hia? Kha Siangthou a pol in i om taktak? Paul mission nasem a, Toupa'n hon kumsuksak thak a, na mai a kimaituah dia hong ding hitaleh, hei, Jesu gingta na chih tungin Kha Siangthou na tang e hon chi leh, bang a na dawnna di? Toupa'n hiai dotna kichian taka sia leh pha theihna siang tak toh dawng thei dingin hon vualzawl leh chih ka thumna hi. Toupa'n hon vualzawl hen.